Bonochi, bonochi, bonochi pa mi dushi hendenan na Hulanda. Un felis i dushi atardi pa tur nos siguidónan aya na Kòrsou, na nos dushi isla Kòrsou. Un felis atardi tambe pa esnan ku ta sigui nos na Sint Maarten, na Aruba, Boneiru, ey, kualke un parti di mundu ku bo ta bes ta wak nos. Un dushi dia pa bo. Nos ta bek! Mi amor ta bek despues di un siman. Mi ta konfia Dios ku tur kos a bai bon durante di e siman aki, ku boso ta tin éksito, ku boso a logra tur loke ku boso a plania. Hablando di planiamentu, bo ta kòrda? Mi energia zut, nos planner di dia, siman ku luna, kòrda buska di bo. Hopi importante pa nos por plania kiko tur nos tin den nos kabes. Wora nos ku ta hende muhé, bo sa kuantu kos nos por tene den nos kabes, kuantu kos nos por kòrda i pensa riba dje pareu? Ta great pa bo tin bo planner, asina bo ta plam'é for e otro. Ami gusta pa djadumingu mi pone riba papel tur lokual ku tin ku sosodé durante di siman. Anto segun siman ta bai, ora nos habri djaluna, mi ta wak riba mi lista, anto mi ta pone kiko ta bai sosodé awe ku ta djaluna. Kiko mi ta pone pa mañan? Kiko mi ta pone pa otro mañan? Anto automáticamente e lokual ku djamars mi no a logra bai kuné djaluna, mi ta mi no a logra hasi djaluna, mi ta bai kuné den djamars, anto make sure ku asina tur lokual ku mi a proponé mi ta logra. Laga mi sa ku bo t'ei, shornan ami bai hasi un kos di kabritu. Mi telefòn ta bes ta update nèt awor aki. Laga mi sa ku bo ta huntu ku mi. Share e programa. Kòrda bo amistatnan no ta tur mi tambe ta friends kuné. Share e programa aki riba bo social media. Hey, telefòn a bin bei aki. Share e programa pa mi. Pa bo hendenan sa ku mi amor ta on pa bo amigunan riba Facebook sa ku mi amor ta on ku Seti Tei. Nos stay, manera mi amigo Tony Castro ta bisa, estamos! Tony mi dushi, si bosan conoce cumind'é pa mi, bisa nan cu bisele, bisa Tony Castro, Seti a manda bisele mi stim'é. Ok, laga mi subi mi social media mi tambe, mi ta bay share nos programa di awe. E tópiko ku nos ta bai tin awe ta interesantísimo un biaha mas. Bosan ta kustumbrá, tò? Ku lokual ku nos ta trese ta kosnan interesante, tópikonan al kaso anto ku un meta pa asina nos por traha pa nos mes, pa nos ta un mihó hende. Anto si nos ta un mihó hende nos tin un mihó relashon, anto si nos tin un mihó relashon outomátikamente nos a kontribuí pa nos tin un mihó komunidat. Ok, bo ta eens ku mi? Share e programa. Share e programa, na mi wak. Na mi wak anto mi ta bin serka bosnan pa mi saludosnan. Tende aki, mi ta tende mi mes aki ta share e programa aki. Na mi skibi ku nos ta live. Ok. One, two, three. Ami a post di mi, mi ta konfia ku bo tambe hasi mesun kos. Poppy, konta, saludos. Janice, un felis anochi. Na e famia fabuloso di mi amor. Danki Janice, danki ku bo ta ku nos tur siman di nobo. Shureisi, bon tardi, bon tardi. Madam Lupe tambe t'ei. Tasha, konta famia, konta mi dushi, konta ku baby. Kumindamentu pa mi, duna mi hendenan un brasa pa mi. Ok, bon. Shonnan, nos a kuminsá siman pasá ku un tópiko kaminda nos ta atendé farándula i relashon slash matrimonio. Siman pasá nos a tin un tremendo programa kaminda nos a kòmbersá ku Axel Pikero, nos a kòmbersá kon nan ta hasi mantené nan relashon stabil en kombinashon ku farándula. Pa e siman di awe nos tin un otro un persona masha masha stimá mes dor di mi kas. Mi sa ku tambe pa bosonan, hopi di boso ta un ser masha masha skerí mes. E no tin mester di masha introdukshon. Pa ami, mi tin ku bisa, ta un plaser inmenso. Mi ta sinti, mi a sinti mi tur e dianan aki manera un mucha muhé chikitu ku nan a primintí ku e ta bai fiesta, anto e no por warda pa fiesta kuminsá pa kaba. Pasobra pa mi entrevistá un hende muhé manera esaki, shonnan e koki ta un honor e ta. Nan ta bisa duna otro su balor ora ku nos ta na bida, ke men ami ta dun'é su balor awe, pasobra nunka m'a pensa di yega na entrevistá e ser muhé aki. Pa ami ta un hende ku mi ta atmirá masha tantu mes komo mama, esposa, komo presentadó na televishon. Bo ta imaginá bo? Un hende ku bo ta wak riba dje. Anto awe bo tin oportunidat pa bo entrevist'é. Shana, mi ta bai presentá bosnan Caress Valentin Hooi. Wow! Res! Awor bo ta pone ku mi por papia? No, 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 e kos aki ta mutuo. Awo kaba, e kos aki ta mutuo. Wow, nan ta yega awa aki. E spannend, Caress. Un mion di danki pa aseptá mi invitashon di awe. E ta un placer pa mi. Mi a lanta como hoben. Hende muhernan cu mi a wak riba dje, nos hende muhernan local cu mi a wak riba dje, nan no ta hopi. Anto mi tin e honor di bisa bo cu abo ta un di nan. Bo manera di ta, bo manera di presenta bo mes tur caminda semper bo mes, anto esey ta algo cu ami personalmente tambe semper a para p'e. Mi ta bisa what you see is what you get. E cara no por gaña niun hende, anto ta mesun cos cu abo. Bon bini den mi amor. Danki Seti, um, bo ta emociona mi. Así bo papia. No, hopi bonita, danki pa e um, bonita palabranan. Anto, ya, mane bo ta bisa, stima, hopi stima, bosnan tambe pa nos. Um, Ya, mi, hopi bia mi ta kòrda riba bo, bo sa, mi tabata hasi uña serka bo un tijdje. Um, anto ya, nos tambe ta admirá bosnan tambe hopi komo pareha. Ah, Um, nice. echt un ehèmpel, echt un ehèmpel pa, pa, pa mira kon dushi bosnan ta handle ku otro. Anto, um, nos tambe ta stima bosnan masha hopi mes. Anto danki p'e invitashon, danki p'e honor. Um, ya, mi ta bisa ami no ta hasi nada pa pa haña rekonosimentu, mi no ta hasi nada pa haña premio, mi no ke ta, mi no ke, mi no ke mustra manera mi ta, mi ta, mi ta mihó òf mi ta kere kiko mi ta, no, at all. Mi ta, mi ta un persona masha humilde, anto mi ta stima hende tambe humilde. Ke men, Um, danki p'e honor. Echt. Great, great. Caress, um, nos tin un tópiko sumamente interesante pa nos contra. Mi, ti- mi, ta, mi ta tene mi corazón kaba paso mi sa ku un ora no ta bai ta suficiente. Pero nos ta ban Eso sí. purba, nos ta ban purba primi pusha perta pa nos por saca mayoria informacion ku nos por haña, ku lo por yuda nos audiencia paso e meta e meta final di e programa Mi Amor ta pa nos por tin un relacion y of matrimonio feliz. Hopi bia tin nos tin issuesnan cu nos ta deal cune rondó di nos den nos bida diario anto nos tin e tendencia di pensa cu ey ta mi so ta pasando den e cos aki. Anto mi no ta papia over di dje, mi no ta bisa niun hende nada di dje, mi ta keda ketu sea pa berguensa, pa miedu. Anto, bo asina bo ta keda den bo kos, siendo ku tin mas hende ta pasa den e mesun kos ku bo, anto ku nos un por yuda otro, eksperensia di un ta yuda otro. Anto netamente p'esei nos tin e programa aki. Mi amor ta trese tur e topikonan ei dilanti, anto nos ta ban kòmbersá gewoon down to earth, straight to the point over di e situashon. Awe nos ta ban atendé matrimonio i farándula. Eigenlijk mi kasá a bisa mi un kos masha importante mes awor. E di ku mi, Bo tin matrimonio i farandula, pero Caress tambe ta un figura konosí na Kòrsou. Mi di ku mi, Sí, bèrdat, bo tin un punto interesante aki. Pasobra eigenlijk ta dos, bosan, bosan trabou mi ta kere ta dos bia mas duru ku un hende ku ta esun pareha ta den farandula, anto e otro at all ku no. Pero den e kaso aki bo ku bo kasá tur dos ta figuranan konosí. Mi promé pregunta djawe nochi, Bo por tin un matrimonio stabil, un matrimonio eksitoso siendo ku bo ta den farándula? Bo ta menshoná un parti òf un punto manera bo ta bisa, Javier a bisa bo, un punto hopi, hopi interesante. Manera bo mes ta bisa i hopi importante. Pasobra netamente riba e punto aki, Sati, mi tin ku bisa bo ku juist esei ta hasi e relashon fásil. Nos tur dos ta den e mesun mundu. Nos tur dos ta ta biba e mundu di farándula. Anto esei ta hasi hopi fásil pa nos tur dos komprondé otro hopi bon den un relashon. E ta biba den e mundu di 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 anochi, kanto, bailamentu, fiesta, etcetera. Anto ami ta mas Televishon, presentashon, di mes bo ta sera konosí ku hopi hende, pero su parti ta un tiki mas, kon mi por kon mi por yam'é, peligroso òf mi no sa ki nòmber mi tin ku dun'é, pasobra e tin mas kontakto ku su fanátiko. Pasobra e ta top'é na fiesta, e fanátiko ta kana su tras, el a bai Hulanda, fanátiko a bai kuné, etcetera, etcetera. Siendo cu mi parti ta un tiki mas laid back, pasobra, juist, pasobra ami tin contacto cu mi fanaticonan si, pero mi fanaticonan hopi bia mi ta topa nan por ta online, riba Facebook, nan por yama tambe, tin bia nan sa yama mi na Tele Corsou. Ke men, mi contacto ta un tiki mas, bo sa, trankil, m'a bisa asina. Pero tòg, esei ta hasi hopi fásil pa ami ku ta sa komprondé otro. E ta komprondé ku tin hende hòmber, tin hende muhé, pero tin hende hòmber tambe ku ta atmirá mi, ku ta papia sierto kosnan ku mi, ta manda mensahenan straño. Ses bon falta nada, eh? No, ta? También, esei, e ta comprende. Anto, Seti, e kos di mas dushi ta, mi kasá no ta yalurs. No, e no ta yalurs. E por deal hopi bon kuné. Oh. Anto, di su banda, Abo ta yalurs? Abo ta yalurs? Ami si, ami si ta yalurs, si. Ami si ta yalurs, pero mi ta kere ku segun bo ta krese, no solamente na na edat, pero tambe den e relashon, anto bo ta haña tòg, bo ta haña ku e ta duna bo e konfiansa, bo ta haña ku hopi bia e no ta laga bo duda, anto bo sa bo ta sinti, si, bo ta sinti ku Bo ta sinti bo kómodo den e relashon, laga mi bisa asina, pasobra no tin momentunan pa duda òf no tin momentunan pa laga bo kere ku ta asina loga ta sana. Bo sa ke men e kos i tur kos no importante. Di hasi apertura den boso relashon. Eksakto. Esei semper, semper. Sí, esei mi kasá a zòrg p'e semper. Mi no ta gaña bo. El a zòrg pa no no tin ni un buraku chikitu kaminda ku por pasa e palabra deskonfiansa. E ta zòrg semper pa tur kos ta potdicht. Ke men, esei ta enserá por ehèmpel, mi sa na unda e ta bai, mi sa kuantu or pa kuantu ora e fiesta ta, mi sa ku ken e ta bai ta, si mi yama sin sin bisa e ta ku e telefòn mesora. Ke men e tipo di kosnan chikitunan ei ku por pone un hende muhé deskonfiá masha lihe. Mi ta bisa pasobra e tipo di kosnan chikitu ei ta kosnan ku por forma ei problema grandi. Nuclear den un famia. Juist. Style di Rusland ku Ukraina awor aki. Sigur no. Ke men mi ta kere ku esei tabata òf ta un parti hopi hopi fuerte di nos matrimonio. E parti kaminda ku mi no ta haña chèns pa deskonfiá. Anto tambe e parti di ta hopi sinsero ku otro. Ke men e ta konta mi di su fanátikonan gewoon. E ta bisa mi tal hende a bin tal kaminda, ya e mucha muhé ta ta hende leuk, e mucha muhé ta bis'é kiko, el a bis'é mucha muhé kua. Ke men, wak, nos ta papia gewoon open, si, open over di e kosnan ei. Bo sa? Dus no ta, no tin espasio. Ami tambe ta di mi banda, mi tambe ta bis'é, ey, bo sa ke gai tin mi te aki? Ke men, e gai tin mi gewoon kansa. El a bisa mi kiko, el a bisa mi kua, en tin ku nes ku mi ta kasá, bla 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 bla. Ke men, nos ta papia habrí over di e tópikonan. Anto esei ta hasi tambe ku bo ta krese den bo relashon, eh? Pasobra no tin, nos no tin, nos no tin sekreto, ke men nos ta papia gewoon open. Ke men. Pasobra ta lógika, ta, ya, e ta lógika ku bo kasá tampoko nada nada no falte. Mi ke mende tur hende muhé ku ta bai doi fiesta a yega mir'é. Nan ta mir'é bon bon paso e ta koe mira, nan ta skuch'é bon bon paso e tin un stèm di wòrdu skuchá. Anto ta lógiko ku bo ta haña bo ku fanatikado nan ta biña den, anto meskos ku bo ta bisa di bo banda tambe, pero e echo ku bosan por papia klir ku otro ta hasi e ruta mas fásil pa kore. Hopi, hopi importante, hopi importante. E, e parti di konfiansa, anto e parti di sinseridat. Ke men, Ya, mi tin, mi, mi, mi por hasta bisa bo, Seti, ku mi tin fanátikonan, mi tin, na mi bia, na mi papié gewoon manera ta. Admiradornan grandi, admiradornan ke men ku no ta mira bo komo un presentadó, pero ku ta mira bo komo un muhé, ku a bira amigu di mi kasá. Nan a bira amigu di mi kasá. Ke men gewoon a base di, mi ta kere, dor di e sinseridat mes, dor ku mi ta kont'é tur kos, ya, it happened to be ku nos a bin topa e persona en kuestion, anto gewoon bo a kumins'é, mi di kuné, ate mucha hòmber aki. Ate gai aki. Esaki ta gai. Anto e gai di kuné, hòmber gai, mi ta atmirá bo pasobra bo por a kasa ku Karas. Bo ta maginá bo kiko kiko. Anto kiko ta e kos asina leuk, asina spontaan. Anto ya, awe nan ta papia, mi ke ben amigu. Dushi yo. A mi ta haña tur di kos así masha bunita mes. Na mi kuminda lus konta, mi ta mira el go ta bisa bonochi Karas. Zoraida mi mama kon bai mi dushi. Glenda Sambo ta bisa felis anochi Seti, felis atardi pa tur hende. Dag Glenda. Carla Balentin ta bisa bon tardi slash bonochi. Hi Carla, Sahaira, Cecilia t'ei. Didi Reiter ta bisa ku konfiansa i sinseridat ta yabi di tur kos. Korekto Didi. Esei ta e kosnan di mas importante pa bo tin den un relashon, pasobra for di ora tin misterio, for di ora tin sekreto, for di ora tin gañamentu, bo tin ku forma ku un ora pa otro e koi ta dal topa den bèrdat, anto ora e topa den bèrdat kere mi ni abo no ke ta para ainana. Bèrdat. Sigur sigur. Kare nos a papia over di ba papia over di fanátikonan. Anto pa duna mi un hint kaba kon boso ta deal ku fanátikonan. Dus boso ta konta otro tur kos, boso ta papia ku otro. Garasha kiko ta e kos di mas loko ku boso a yega haña boso den dje pa motibu di fanátiko? Bon, awor aki mi tin ku bai bèk ku bo na e temporada di Rei di Tumba. Ey! Pasobra esei e rei di tumba ei sí, Sati, mi ta bisa bo. Aha, el a, el a, el a saca, el a sacudí bo un tiki? E kos sí ta sacudí bo. Sí, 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 e ta sacudí bo. E ta sacudí bo pasobra, ya, ta un periodo, uno, Hopi bisa. Kuminsando for di e traininganan ku bo ta keda, ban bisa por lo ménos tres siman sin topa ku bo kasá. Bo no ta topa otro, bo ta mira otro sí, pero bo no ta topa otro. Ke men, mi ta mi ta mira mi ta mira mi kasá mardugá ora mi lanta bai baño òf mi lanta mi a tende algu mi ta bai wak, bo sa. E ora mi a mira mi kasá banda di mi, Meinta ora mi lanta pa ami bai skol, pasobra ami si tin ku bai trempan, mi ta mir'é, pero mi no ta top'é. Ke men nos no, kasi no ta komuniká. No. Esei ta unu. Dos, te na ora mes ku tin komunikashon den e periodo ei, komunikashon ta hopi strak, pasobra e ta kargá di stras, hopi kos na su kabes pa ku e tumba e periodo ei. Anto ya, ora e corona bini cas, einan e cos ta sinta mes mes. Ora e corona bin cas, esei ta nifica cu bo a perde henter e temporada di carnaval ei. Bo a perde. Ke men, Ke men, ora bo ya. conta e tres, bo ora bo conta e tres simannan di preparacion, anto bo pega un, kiko nos tin un conta su tras? Un Tres cuater siman. siman? Sí, Tres tres, siman. tres, tres y mei. Ken bo por bisa mi ora ei ta kasi dos luna, un luna i algu. Sí. Ok. Sí, ku bo no, ku bo no tin kontakto ku otro òf bo kontakto ta masha masha mínimo. Ya hopi bia den e periodo ei bo no sa presis unda e ta, pasobra ta hopi presentashon tin, ta henter dia e ta keda bezig, anochi mardugá e ta yega abo ta drumí, Si bo lanta mes ora yega ta un rato bo por papia, stem ta cansá, curpa ta cuminsa bira cansá, bo tin cu zorg p'e, apesar di cu bo no bo hopi cos bon sa. Loke Tico tabata purba haci hopi ta, vooral den weekend, paso den siman ami ta traha mi no por bay niun cos di carnaval. Weekend e tabata purba di hinca mi den e schema, ke men di mes ami tin cu core tur jump in, mi tin cu core tur presentacion, pero ya, bo ta un ta un quality time di pareha ta así, eh? No, no. No, No. e ta gewoon kore bai bin ba kanta drenta, bole bai dra kanta drenta kemen asina bo ta keda henter anochi. Pero e periodo ei ta un periodo hopi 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 dificil. Anto wak, hopi hende toevallig mi no ta gaña bo seti dos siman pasá m'a topa un meneer masha leuk mes den un um, supermarket, anto e meneer a bin serka mi, e meneer di ku mi, mi ta spera ku señora Balentin su idea di stop meneer Balentin di bai festival di tumba a kambia. Asina? Oh! Pasobra mi ta haña ku e por bira rei di tumba mas bia, e ta yòn, e tin stèm, e ta kiko, e por bira kiko. Men, e manera ègt ataká mi, ke men, e kos a, e kos a sali. Mi sa ku hopi hende sa ku Tico a bisa ku e no ta bai festival di tumba mas pa mi motibu. E ta bis'é asina in de zin van ku m'a pidié please hopi bia pa e no keda hinká mi den e posishon di e situashon di stress, e situashon di no no papia, no komuniká, no mira otro. Bo sa e periodo hectic ei, anto mi no ta gaña bo sèti, pero ami tambe durante e periodo mi ta hopi nervioso, pasobra ya bo bo kasá ta bai presentá i mes e tin su nòm. Ah, bo ta bo bo a bisa bunita Kares, paso ami mira nan sa ku ami lo a bisa e temporada di karnaval ei, E periodo di carnaval ei mi beis ta daña. Sí. Mi luz, mi luznan di kerstboom ta cuminsa sende pas. Sí, sí, Seti. Bo sa pasobra wak. Si bo ta un kasá ku ta sostené, souiso bo ta parti di dje. Anto, ya, durante henter e periodo ku e ta train, ami ta bezig ta pensando kiko mi por hasi ku e tumba. Mane si mi bai e ultimo tumba ku tabata nos dos ta bati bai, ata mi ta bai druk man e e dos dedenan di pas pa publico, mi a laga traha blas, e koristanan, e kiko ke mi a wak. Ami tambe ta den stress situatie, anto huntu kuné hopi komentar di loke bo ta tende. E no, ta bai kuné atrobe, no, ta bai, no yo, ami gust'é, no, kiko. Ke mi tin ku deal ku esei tambe. Huntu kuné mi tin ku deal ku tur kos na mi kas mi so. Ke men, E no tin pa yuda mi ku nada, Seti. E no tin pa yuda mi ku nada. Mi mester hasi tur kos mi so. E men e periodo ei si ta un periodo hopi ferfelu, anto einan bo ta ña bo ke fanatikonan ku ya, e temporada ei di karnaval ta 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 kambia, nan ta nan ta drai dor. Ora nan mira rei di tumba e korona ke mantel, ya tur kos a brua, pasobra mi ta kere ta e korona ke mantel tin e magic ei. Anto hopi kos ta sosodé, hopi kos ta sosodé, Seti, un di nan, mane awor ku bo ta puntra mi un, si, un di nan tabata na 2007, promé bia ku el a sali rei di tumba, e di ku mi ban, nos no tabata kasá ainda, nos tabata frei. E di ku mi ban kompañ'é durante di e ruta. Maya, leuk! Mi di, wauw! E ke pa mi kompañ'é, leuk! M'a bai kana den M'a bai kana den e, e marcha. Mi ta hari sin sa. Ey, no, m'a bai kana den e marcha, pero Seti, no, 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 Seti, mi no mester hasi kos ey. Si bo ta, si, wara, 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 si bo ta kasá lo bo binka divorsiá di ey. Sí, sí. Anto, e anochi, e anochi, des, e anochi di marcha, ora nos a yega kas tur kos, mi tabata pensa, ey, ègt e kos aki mi ke? Bo tabata pe, bo no a imaginá bo ku e dia aki lo a yega? No. No, mi no a maginá mi ku e kos ei ta bai sosodé. Ke men, wak, fanátikonan ku no tin ku nes ku bo ta einan. Ke men, ya, ta tin sunchinan den boka, Fanátikonan ku ta dun'é regalonan straño. Ora mi a yega kas mi a habri regalo, mi ta haña pènti ku number di telefòn den dje. Wak, e konan di mas ekstrem ku bo por pensa. Gewoon, anto e e periodo ei bo ta frei, di mes bo ta pensando pa kasa, pero mi ta gaña bo, e dia ei tabata un dia ku bo sa manera, esaki ta realidat eigenlijk. Wak den ki bo ta brinka bo kurpa aki? Bo ta bai e of bo no ta bai e? Bo ta bai e, si, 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 si. E men, si. E dia ei tabata un dia ku mi a ègt manera keda pensa hopi dianan largu. E e kares? Si, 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 si. Ami no Pero ya, despues. Sapatu. Pues ami ta haña ku tin, tin, tin kos ku hende muhé, nan ta bisa doló e kabesa ku e haña, no ku e buska. No, no. Pero bo sa kiko, bo sa kiko tabata, bo sa kiko tabata bo suerte? Ku bo stima, sis. Sí, sí. Bo sna Sí, m'a stima, anto bo sa, wak, besi mi ta bisa, despues ke men, ora e periodo di karnaval a pasa ku tur eseinan, di mes bo ta keda papia derover, eh. Dus bo ta papia, bo ta kombersá ku otro, ya, kiko ami no a gusta, Mi no a gusta tal kos, mi no sa kon lo mi deal kuné. Anto ya e ta steun bo di otro banda, ta bisa bo bo tin ku komprendé ku ta gewoon un periode. Anto ya, ta mi promé bia komo rei di tumba, otro bia mi ta bai handle e otro. Tambe tabata kosnan nobo, korekto. Juist, juist. Ke men huntu komo pareha Bo a pasa den un eksperensha ku eigenlijk bo sa niun di dos no tabata konosé di farándula. Nos no ta konosé e periodo ei. Anto ya, e di dos bia na 2009 e kos a bai muchu mas mihó. Pasobra nos konosé, nos sa kaba den ki nos a pasa. Anto ya, e verschil tabata ku na 2009 sí nos tabata kasá. Ok, wara mi mi kasa mi kasa ta duna mi enseña. Kiko a pasa na 2009, pap? No, esaki tabata 2007. 2007. Esaki tabata e e aña e aña verfelu. Esei tabata e aña verfelu. Anto, ya, bo sa kiko mas verfelu? Ku eigenlijk bo no a verwacht e e reinado, bo no a verwacht e corona. E baimentu di Festival di Tumba tabata gewoon pa pret, pa pa pasobra Cuco Cruz no kier a kanta e tumba, anto ya, Tico a bai kanta e tumba. Asina asina nos a bai Festival di Tumba. Ke men a bai Festival di Tumba gewoon pasobra Cuco no kier a kant'é, anto ya, Tico ta bai kant'é. Ke men nos no a bai tumba van, hey, ta corona ta bin kas. Ban buska corona, pasobra mi ta imagina mi ku Tico ta, mi ta imagina mi konosiendo Tico, e ta bai pa gana. Exacto. Mane mucha yonan ta bisa wou ki bin bon of no bin. Sí, sí, pero mi no ta gaña bo. Tico a bai, wak, tabata Tico su di dos bia ke el a partisipá den tumba e aña ei. Pero eigenlijk Tico a bai tumba gewoon pa mi ta partisipá. Ke men e aña ei e no e no a bai mane pa hey mi tin ku bai ke corona paso ya ta kuantu tumbero ta bai tantu añ nan no taña corona. Korekto, Bo a korekto. komprende? Ke men wak el a bai gewoon pa ok nos ta bai a wak e kos aki ta e bira. Bo sa kon? Pero ya e kos a bira un kos. Anto esaki tabata na 2009 esaki tabata e di dos corona. Anto aki nan kosnan a kana diferente sí, mi no por gaña, pasobra nos a pasa den nos ervaring, nos a tin nos eksperensha kaba. Anto, ya, di mes nos a prepará henter e e presentashon huntu. Ami tambe a bai bisti na kapitan e aña ei. Wow! Si bo wak bon den e e video ei, bo ta mira mi tambe, pasobra e kamera a kapta mi ora mi ta ta sigui drai dor. No, pero Karas wak, su su fanátiko number uno mester ta abo sí. Claro, claro. Sí, sí, ta sowieso. Mi ta mira Men, e di dos, e di dos bia tabata great. E di dos bia tabata great. Anto ya, e di tres bia tabata mas great, paso nos ta tin dos yu. Guardami un rato. Guardami un rato. Mi ta mira, mi a mira un par di comentario. Shanice ta bisa, hopi presion, pero nunca bo no ta haña un carga cu bo no por carga. Mi ta eens ku bo, Shanice. Sheril ta bisa fanátikonan ta sin kunes, Sheril. Sí, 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 sí. Den karnaval, nan ta bira mas sin kunes. Sí, no? Sí, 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 sí. Den karnaval nan ta bira mas sin kunes. E último corona nos tabata completo caba asina aki. E ablief? Mi di e último corona bosan tabata completo caba asina aki. Sí, e último corona nos tabata den e constelacion aki cu bo ta mira riba bo bo pantaya aki. Yes. Nos ta tin dos yu, corda bo mi yunan no a mak mei e prome dos coronanan. Ok. Kemen e di tres corona tabata hopi special pasobra Nos ta tin dos yu, ke men kas tabata yen. E promé dos bianan tabata ami kuné so. Yes. Anto e di tres bia, si e kas tabata yen, nos ta tin dos yu, ke men Javer un tiki mas grandi ku por a komprondé tur kos. Anto Jada ku dos aña ku no tabata komprondé nèt nèt nada. Ora su tata kana Bai ke kor of yega ke korona ta keda wak manera ta ki falta e shon aki. Bo sa, pero e tabata hopi dushi si, hopi dushi, pero ya, e tabata mas hectic pa mi si, pasobra ya, mi tin dos yu. Pasobra Eury, bo tin dos yu, famia bira mas grandi, anto bo tin ku reparti e tempu den e dos yunan ei tambe. Anto e periodo ei. Sostené bo kasá. Sí, e tabata zwaar. Anto eri despues einan Tico di ku mi, Dushi, mi ta bai komplasé bo awor sí. Nos ta keda te aki ku Festival Tumba, mi no ta bai sigui hinká bo den e kos aki mas. Mi no ke pa bo pasa un periodo asina aki. Mi no ta haña leuk. Bo sa ki nos ta ban hasi awor? Awor nos ta ban disfrutá di karnaval. Anto einan nos a kuminsá bai tur marcha den grupo. Hey, esei tambe ta un otro un parti dushi, no? Hopi dushi, hopi dushi. Sí, no, esei tabata gewoon awesome. Te despues a bin COVID ku nos no por a bai mas, pero nos a keda bai marcha huntu asina i tur ai ta den grupo nos ta traha ainda nan ta zundra, ki mishi bai den? Ki mishi bai den? Bo sa, pero Un otro nivel di disfruta e temporada. Anto e kos ei ta meskos ku den bida tambe. Manera bo ta bisa, boso a pasa a dos korona sin yu, despues boso a tin e yunan. E eksperensia ku e yunan tabata diferente. Awor aki boso ta gosa di e marcha huntu. Kibai, bida tin diferente nivel, anto nos mester sa di probechá di kada unu, anto pa nos por krese den nan tambe. Si no bo ta keda stanká den e mesun kos. Anto no ta bai tin kresementu tampoko. Madam Lupe ta bisa, Lesa kiki Madam Lupe ta bisa Caressa. Caressa ta un mujer balente. Yes, Danki. Yes, she is. Pasobra ami ta wòrdu bisa, ami lo no ke ta para den sapato no. Ey, no kansa mi yu. Mi, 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 mi temperatura ta subi ba ku hopi velocidad. Mi temperatura ta, no, mi lusi pas ku nan ti ora ta perde control, nan ta no, sin paga, despues nan ta keda sende so sin ke paga. No, shonan. Kada ken e lokual ku nan meresé, kada kurason e lokual ku nan meresé di bèrdat bèrdat. Caress, ora ku bo bo splika mi e lastu temporada di e lastu corona ku bo ta bisa bo santa tin e yunan tambe derbei, kon bo tabata maneha esei? Bo ta tin yudansa di famianan ku tabata yuda bosnan pa pas òf pa take care di e muchanan? Pasobra nan no tabata na un edat ku nan so por a keda kas. No, no, ey, Seti, um, mi ta bendishoná di tin mi mayornan ainda huntu ku mi. Mi mama ku mi tata ta mi gran sosten. Nan tabata vang op, mi ke men konstant nan ta tin ku vang op, konstant nan ta tin ku yuda mi ku buskamentu for skol, pasobra Tatiko ta enkargá ku e parti ei, serka serka nos yunan, Tatiko ta hiba skol, Tatiko ta buska for skol. Anto mi mi mayornan a gewoon ke men karga henter e periodo. Anto mi no ke kita tampoko di mi famianan na Boneiru, e ruman muhé di Tico. Mira ya, den vice versa sende. Sí. No, den 2023 aki sí, ban serio, ban serio. No, wak, papia di 2023, wak kiko, wak ki problema e gai di mi, e frei di mi, wak kiko ta hasi. Bo ta mira ku nan ku ta bisa bo ke? No ta bon toch? No ta bon. Ey wak, bo sa bo sa atende ku Javier pa mi pasobra ami no ta bai bringa guera aki online manera tur siman. Ami no ta bai. Sí, no, um, mi mayornan anto mi mi famianan na Boneiru ku ta Tico su ruman muhé, mi kuñá, um, Chela anto ku su yu muhé ku ta prima di mi yunan. Jante, um, nan, nan, a, nan, ta, nan a yuda nos karga, mi por gaña. Um, anto ya, ki ora ku mi hasi un, un apelashon, semper nan t'ei pa yuda. Mi ta kòrda na 2016, e weekend ei, um, Tico su subrina, ta su úniko subrina, e no tin mas, um, a, a bin Kòrsou pa e festival di tumba pa promé bia. Anto tabata asina great pa e mira su tio, su úniko tio, wòrdu koroná. Anto despues e yu e ruman muhé di Tico, ku tambe ta su úniko ruman muhé, nan ta dos ruman, su ruman muhé a gewoon drai dor, bira loko, bai airport, kumpra un ticket bin Kòrsou siguiente dia. Ke men Tico a gana djabièrnè anochi pa djasabra, mi kuñá ta ta akinan. Anto el a yuda mi masha bon ku e muchanan, pasobra nan ta hopi chikitu. Ke men No, sí, nos nos ta haña hopi sosten, hopi sosten di mi mayornan sigur pa ku mi yunan, anto e periodo ei kon ku bai bin e tabata zwar, sí, e tabata zwar pasobra mi mester a karga mi so ku kas i dos yu, anto trabou ta sigui normal. Normal, sí. Pero mi por Esei un profeshon ku ta rekerí hopi pasenshi. Un hende bisa, Cainfa, Cainfa konta mi amor, Grady sa ku bo ta sintonisá nos. Cainfa, Cainfa, mi a bai skol ku Cainfa. Ey, Cainfa ta un di mi fotógrafonan preferí. Sí, ta mi amiga. Sí, Cainfa ta. E stim'é masha hopi. Cainfa ta bisa ku Carès tin hopi pasenshi. Wak Carès, e trabou, amo bisa semper ku hendenan ku ta traha den enfermeria, ku edukashon, Sorry, ni maske kuantu plaka bo paga mi, mi ta konsiderá ku bo mester ta nansé ku bo kurason hopi na lugá pa bo por ehersé e profeshonnan aki ku amor. Wak, ami no ta hasi nada sin amor. E kos aki tin ku bai ku amor òf mi no ta dumei kuné. Mi mester tin, mi mester tin un satisfakshon ku mi a hasi lokual ku Dios ta verwagt di mi den e lokual ku mi ta hasi aki. Sigur, sigur. Anto e trabou aki. Sí. Está loco, bo mester ta bo riba kol. Sí, sí. No, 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 e no ta fácil, e no ta fácil. Ah, anto vooral den e tempu aki, eh, ku e muchanan di hoy en dia. No, e no ta fácil. Um, mi tin 22 aña komo juffrouw di skol. Mi mes no por kere ora mi bis'é. 22, sí, 22. Mi mes no por kere ora mi bis'é ku mi tin 22 aña kaba den enseñansa. Um, anto manera bo ta bisa, bo mester tin hopi pasenshi, vooral ku e muchanan di awendia, ku e mayornan di awendia, pasobra ami den e 22 añanan ka pasa aki, mi a mira hopi kambio, ke men foi temporada ku mi a kuminsá te ku awor. Mira kambio den maneho, pero bo a mira kambio den edukashon, bo a mira kambio, sí, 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 bo a partisipá den tur. Sí, bo a mira kambio. Bon juffrouw di skol pa mi yunan. Ai, sí, ei, warda, mi tin gana di sa ta kon yama nan, paso, ei, um, Seti, bo sa, segun e añanan ta bai, bo ta topa e muchanan bek, anto nan ta kuminda bo kon bai juffrouw. Anto ora bo tende kon bai juffrouw, bo sa ku bo ta ta nan juffrouw, pero ei, bo no ta kòrda e muchanan mas. No, mi sa. Pasobra nan ta bira grandi, nan ta kambia, pero mi ta haña asina great pa mi topa mi ex alumnonan, anto pa mi tende manera un mayor aki nan ta bisa mi, bon juffrouw di skol, osea e kos ni ta satisfakshon di bo trabou. Javier, bo no ta hasi niun pregunta, bo ta keda for di e kos aki. Janice, bo por stop di papia ku Javier pa mi? Stop, bo san basta. Shamila ta bisa Caress ta un muhe multitasking. E ta carga tur su carganan cu hopi amor y ta haci tur cos bon tambe. Un muhe top. Saludo Car. Oh Shamila, Shamila ta mi ex colega, mi a traha masha dushi mes cune, hopi aña largu. Anto e ta un hende cu conoce mi hopi bon, e conoce mi hopi bon. Hey, awor Caress, ora ku nos bai bek um, na e mundu di farándula, um, mayoria bia bo ta bisa ku bo kasá tin e parti di entertainment di anochi. Sí. Dus mayoria bia ora ku e ta traha ta um, despues di seis or, shete or djanochi mi ta asumí. Den e kaso aki bo san tin un famia, bo tin yu. Komo san ta deal ku e parti ei ku papa ta sali, papa ta bai ta sali kas laat, e ta yega kas laat, muchanan ku ta lanta meinta trempan manera kos ku ta skol nan bai pasobra segun mi rònt mundu den wikènt ku den fakansi e muchanan ta riba pia mas trempan ku ora ku nan tin ku bai skol. Klopt helemaal. Si ta si ta sigur sigur. Un djasabra, laga nos tuma un djasabra òf un djadumingu den kas di famia Valentin. Kon e kos aki ta bai mehinta? Shetor. Djasabra òf djadumingu, si. Wak, na mi splika bo. E kos, e kos ta ku e ta kambia pasobra e loke ku bo ta menshoná aki tabata e motibu prinsipal pa mi kasá legumai era anto lanta su mesun entertainment bed. Esaki tabata e motibu. E muchanan tabata e motibu. E no tabata kier a pèrdè ontwikkelingen, e no tabata kier a pèrdè e kontakto entre e ku su yunan. Anto esei a pone ku el a disidí ku e no ta bai sigui traha e trabou di anochi lat, tres or, kuater or di mardugá, tin bia sinku or bo ta yega kas, ke kosnan ei. Anto el a preferá di legu mai esei, anto kuminsá su mesun bèncha ku de fakto por ta e toká di mas lat, ta un or, te un or of te djes un or, ke men awor aki mi kasá no ta tokando te lat mas. Bo tan por show mi un tiki love den e commentnan pa Tico pa mi. Please un tiki love e guy aki. Mi gusta e guy na aki swa. E guy na aki ta mucho mi kantor. Bo sa kiko ta dushi ora ku bo mira ku tin nos ta nos ta duna i tuma. Sí. E no ta bai solamente pa bosnan tene kuenta ku lokual ke ta hasi, sino e ta e ta e ta kompens'é, e ta tres'é den balansa. Anto e kos ei pa ami ta un dje kosnan di mas importante ku tin den un famia. Mi ta mira, wara mi Caress, mi ta mira ku nos, mi ta mira ku nos Nos coach di famia t'ei, Odennis t'ei. Odennis, bo ta ready pa nos join, pa bo join nos un ratu? Ok, dor ku mi kasá tin mas kamara ei bou nan habrí, Odennis, mi no a ripará mes ku bo tabata wardando nos. No, bo kasá ta aktivo e dianan aki. Felis anochi ei banda, felis atardi, dag Caress. Hallo, ku mi Dennis. Oh, nos ta bon. Danki pa kompartí ku nos un tiki awe di bosnan bida. Ami ta kera ora mi mi pa voornamelijk e Manera, so mi ta agree te pidanan ku bo a share, pero ami lo kier a enfatisá un tiki di bo banda kon abo ta deal ku tur e momentunan, laat mi yama nan pisá ei, kon abo ta deal kuné? Kon abo ta unu sinta na kas? Anto mi no sa kon bo ta hasié, pero Relativá. Sòm e kosnan òp, bo ta na riba un rei, warda ti ku yega, anto awor nos ta papia. Un ehèmpel, kon kon bo ta hasié si bo por duna un splikashon? Wak, laga mi splika bo asina aki. Mi ta un persona Mi ta kana bintikuater shete ku mi Dios. E maner ei ta duna mi asina un fortalesa, asina un pas, asina un siguransa. Anto esei ta pone hopi bia ku mi ta deal masha trankil ku situashonnan straño, nan mi yama nan straño, ku presentá. Anto manera mi a bisa anteriormente, mi kasá Nunka, nunka ta laga espasio pa duda. E ta sera tur buraku chikitu. Ke men hopi bia mi aserkamentu, esei tambe mi ta hopi fuerte den dje, mi parti komunikativo. Mi aserkamentu hopi bia no ta di grita, zundra, pleita, kibra kos den kas. No, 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 no. Serka nos esei no ta e kaso nunka, nunka. Unu, pasobra mi no ta un hende asina. I dos, mi kasá tambe ta un hende masha pasivo. Mi ta kere e tin hopi te makan tambe ku su roots. E ta bini di Boneiru, e ta un boneriano. E ta bini di Rincon. E ta bisa mi, no, mi no ta di Boneiru, mi ta di Rincon. Sí, tin un spesifikashon aya nan, p'esei nan. Eksakto, e tipo di edukashon ku el a haña, e ta bini di un mama ku un tata. Ya, si mi bisa bo, por ehempel, su mama tabata Akela di padvinderij i su tata tabata Hopman, mi ta kere bo ta komprondé hopi kos einan. El a haña hopi norma i balornan ku tin bia mi ta bisa, Ègt, e gai aki ta asina aki? Den begin mi ta, Huh? Ta fo'i unda el a bini? No, dit heb ik nooit gezien. Pero sí, E ta e norma ku e balornan ku el a haña ta hop ta ta otro, na mi bisa asina. No, great. Awor, ora bo bo mes ku bo emoshonnan ora e situashon ei pop up, kon abo ta deal ku e emoshonnan ku abo ta sinti? Dor di papia, dor Pero di bo ta papia kombersá. na promé instante kuné òf bo ta deal entre bo ku bo mes òf ta orashon bo ta hasi yuda mi No, haña fortalesa? Entre otro, pero mi tin ku kombers'é kuné sí. Ta e úniko manera ku mi por solushoné. Dus, si tin un kos ta molestiá mi, whatever, kiko a pasa, nos tin ku kombers'é. Si nos no kombers'é, en ta, en ta wòrdu solushoná i abo ta keda kana kuné, anto e ta bira despues otro kos. Dus mi ta kere den. Ora bosnan hasi asina, bosnan ta yega na palabrashon, mi ta maginá mi. Sí, sí. Anto e palabrashon ei ta trese sierto trankilidat bèk ku an nos por kon kon keda accountable pa lokual nos a palabrá tal dia. Sigur ku sí, pasobra semper, semper nos ta purba di kòm na tur e afsprakennan tambe. Hopi bon. Anto ya, si un faya, manera por ehèmpel nos a keda di ban bisa yama otro, ban bisa kada dos ora pa wak kontak ku otro. Si dos ora pasa ami no yama, epa, ey, hallo, bon yama, un ta sa kita ta e afsprak. Bo sa kon? Ke men, ya, keda kontrolá tambe, eh, pasobra hopi bia bo ta traha afsprak, pero si no tin kòntròl, nada no ta sosodé. Dus tòg bo tin ku keda kontrolá otro, anto ya, keda purba tene otro den e e afsprakennan ku bo sna atra. Pero mayoria bia e manera ku ami ta deal kuné ta den trankilidat. Ke men, mi ta kòmbersá, nos ta kòmbersá, pero den trankilidat. Paso esei ta un kos ku mi ta haña great ku bo por buta énfasis riba dje, paso hopi bia tin tendensia di ta e Bosan tur dos ta bou di un preshon di trabou, e werktijdennan ta buta ku nan ta hopi diferensiá, pero bosnan coping mechanismenan ku ta in place, anto e tin di haber probablemente ku su background, manera bo a splika awor ei, di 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 e nukleo di famia, kiko el a haña komo edukashon, ku el a wòrdu formá, ki ehèmpelnan el a mira, esei hopi bia ta hib'é bèk na su rootsnan. Dus nos tin gana di bai bèk na lokual di kaminda ku nos a bin. Anto, einanan e bunita ta ku awor aki ora bo mira e relashon awor aki kompará ku e relashon den la mi yam'é den e temporada di Freage 2007. Kiko ta puntonan ku abo lo asentuá ku a bira muchu mas fuerte danki na lokual a pasa un ehèmpel na 2007? Bon, mi ta kere ku por ta mi mi a bula un parti, mi no mi no a konta sèti e parti aki, pero promé ku mi a topa Tico bèk, pasobra eigenlijk ta topa, ma topa nos a topa otro bèk. Nos tabata huntu kaba for di na diesnuebe nobenta i nuebe. M'a comprende. Nos tabata, sí, nos tabata vrij otro for di na diesnuebe 97, 98, 99, nos tabata huntu, pero pa motibu, Seti, di e e fanátikonan, mi tabata hopi yòn i e tambe, se terminó. M'a kaba e kos, pasobra mi no ta por a deal ku e kos ei. Mi no ta por a deal ku tantu fama, ku tantu fanátiko, ku hopi kos asina, anto m'a kaba e kos na aña 99, m'a kab'é. Pero bo ta Anto, pali muhé e sí. ablief? Bo ta pali muhé. Paso ba bai, ba bai bek bia den duro sis. Exacto, exacto. Un guiama, un guiama bai tota pisai. Juist, anto kiko ta pasa den e geval aki e tabata mas erger pasobra Tico a bai biba Hulanda. Ke men nos no ta tin niun niun kontakto mas ku otro pa sinku aña largu. Anto ora el a bin Kòrsou bèk, mi no por bisa bo kon bin, pero ata nos aki, nos ta te akinan. Ke men wak, e periodo, si ami tin ku kompará manera Dennis ta bisa mi kompará, lo mi kompará e periodo ei. Lo mi kompará e periodo di for di na 98, 99 ku nos tabata asina yòn, ku nos no tabata sa kon pa komuniká, kon pa deal, Tico ta disparsé gewoon, mi no sa na unda e ta, pero tambe ta su frei. Te despues di dos dia mi ta tende di dje, ke men e tipo di relatie ei ku a para bira awor un relashon kasá hopi mas madurá, ku ku su retonan sí, pero madurá, ku komunikashon manera mester ta, ku nos afsprakennan traha, e ta un verschil enorme. Ke men. Pues, pasobra esei, esei mi ta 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 la apresiá, dus danki pa menshoná nan, pasobra e bon ta ku Semper ta bon pa bo haña manera e before and after. Sí, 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 sí. Si e before tabata inmadurez, anto despues di nan el a bira madurez, ta un kos di rekonosé. Si e komunikashon tabata manera bo ta bisa awor aki e ta sera tur buraku, pa no tin espasio pa duda bini, esei dje otro un banda probablemente n'e prome instante manera bo ta bisa bo ta pèrdè bo no sa unda ta, dus un ta buraku ta tin, ta tin ter un un krater n'e momento si ya, pero dikon ta great pa bo realisá eseinan ta pa bo komprondé awe bas riba kiko kiko ta e fundeshi di bosnan relashon. Anto, una bes ku bo komprondé kiko ta e fundeshi, pasobra ami semper ta bisa ora mayornan ta biba bida hopi konsiente i intenshonal, e lokual ku bo por pasa over pa bo yunan por ta asina signifikante meskos ku su su mayornan por hasié p'e for di e background di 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 padvinderij. Bo ta bai komprondé ku awor aki e ora ei bosnan tambe, por ta bosnan no ta den padvinderij, bosnan ta juist den un mundu drùk di farandula, etcetera, pero tòg tin un fundeshi ku si e ingredientenan aki ta den mi yunan, guess what, ta 70% di garantia di un un relashon òf un matrimonio eksitoso. Bo ta komprendé? Anto bo ta hopi konsiente den kiko bo ta traspasá pa bo yunan. Anto esei ta bunita ku ora bo bai realisá ku komunikashon a bira mas mihó. Manera bo ta bisa, awor aki nos ta traha palabrashonnan, dje otro un banda ta kòm na palabrashonnan, si un hende no kumpli esun ta trèk an de bèl, dje otro un banda bo ta bai mira ku si bo menshoná bijvoorbeeld manera no, awor aki al kontrario e ta bezig ta bou af, Dikon pa krea momento kualitativo atrobe pa famia. Famia, Pues e sakrifisio ku e ta hasiendo dje otro un banda tambe ta mi ta maginá mi anto, mi ta den bo sapatu, pero mi ta maginá mi ku e kos ei ta alientador pa bo. Fanátikonan por, pasobra mi ta great ku fanátikonan ta di bèrdat kuné, ta great pa tende esei, pero dje otro un banda su prioridat. Ta great ku el a sirbi komunidat ku su talento, pero awor aki e ke sirbi su famia tambe formando un great foundation. Dus mi ta hopi great ku bo por kompartí esei ku nos. Anto pa asina mira, pa hende bira konsiente, so mi ta great ora e e bosnan ku ta voornamelijk den sport bin dilanti asiki, pa hende no kere ku tur kos ta masha, laat mi yam'e koekenij, No, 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 no. Leuk, nos ta kaba great bistí, nos tur konosí, nos tambe ta haña e retonan, e challengenan ei tambe ta ei, pero nos manera di deal kuné ta buta ku nos ta keda huntu òf ku no ta bai bira nada. Dennis, bo a Manera papia. ku bo a bis'é ta hopi great. No, pero e loke ku bo ta bisando mi aki, ta asina e ta. Ke men precies, precies asina e ta. Anto ya, den nos kaso, mi ta kere dor ku mi kasá a wòrdu lantá asina ku norma i balornan asina profundo, anto ku e e parti di hopi, hopi, hopi importante ta famia. Famia ta promé semper. Esei ta asina na Boneiru tambe. Famia ta promé den tur kos. Anto esei mes ta pone tambe ku, ya, a yega un kaminda ku e mester a tuma e desishon ku e ta Laga e bida ei di tantu farandula ku tokamentu te meinta bla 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 un banda pa tòg e sigui hasi loke ke ta gusta, ku ta kanta, ku ta entertain, pero di un forma mas mas chikitu, mas moderá, osea ku no hopi hende, no muchu lat, etcetera. Ke men No, pero dus esei ta un kos ku e ta keda, la mi me hasi lokual ke ta gusta tambe. I bo tambe den bo ròl tambe ta keda hasi lokual ku pa abo tambe ta great pa hasi. Pero bosnan ta hasié na un manera mas balansá i nuansá ku ta permití inkorporá opvoeding di e yunan tempu kualitativo pa ku otro tambe. Dus esei ta bunita pa sa. Awor ora bo tendé asina ku bo menshoné e pidi asina, Caress, un pregunta mi tin. Bo ta sinti e ora ei ku e desishonnan aki ta halando bosnan mas serka di otro? Klaro, sigur, sigur, Anto sigur. kiko esei ta bisa abo? Ke ta hasi ku bo? E ta hasi mi felis. E ta hasi mi felis, e ta hasi mi kontentu di mira ku, ya, apesar di ku mi ta kere, ya, Tico ta tin asina tantu fama e e temporada di Boneriano Autentico, ku Era, ku Kiko, ku kua, bo sa, bai menti Hulanda, bai menti Belgia, bai menti Kiko, ke men el a biba un bida asina intensief di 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 farandula ku bida di dja mi bisa mundu, mundano. Bida nocturno, si. Exacto. Anto kon awor den e ròl nobo di tata, di kasá, kabes di famia, E por a komprondé, pasobra tin hende ku ta bira grandi pero tòg nan no ta komprondé e kos ei. Nan ta kere ku nan tin ku sigui biba. Eksakto. Ku tòg e ta komprondé ku ei warda. Awor aki mi ta mi ta mi ta den otro un pèt, mi ta den otro un bachi. Mi ta kasá, mi ta kabes di famia, mi ta tata, mi tin ku zòrg pa mi yunan, etsetera. Anto kon e por a laga e bida ei pasobra ami ta yam'é lag'é paso E loke ke ta hasiendo awor aki ta nada nada. No compara ku lokual ke ta ta hasi. No, ya to. Men eigenlijk laga la lag'é pa mi. Bo sa awor aki Tico ta toka un kasamentu, e ta toka un hasimentu di aña, un fiesta, un kiko. Ke men, pero den chikito dje su norte, dje su sur, asina. Pero e ta e ta nada kompara ku loke e tabata hasi. Anto kon e por a switch, kon e por a switch, anto E ta e ta den otro un bida awor. Ke men e ta kumpli ku e responsabilidat ku Dios a pone den su man. Manera mester ta, manera mester ta. Pasobra mi mi ta ripití, mi konosé hopi hende di farándula Ta keda ku tabata asina i nan a bira grandi, kasa, haña yu, pero nan mester a divorsiá òf nan ta kasá tòg ainda, pero nan ta gewoon den e mundu ei ketu bai. Ja. Pero bijvoorbeeld manera dikon mi ta haña great, pasobra tin IQ, un hende su inteligencia, tin AQ, e parti di un hende su kon kapas e ta pa deal ku su emoshonnan, su inteligencia emoshonal, pero tin AQ, AQ. AQ ta bo adaptability quotient. Kon fleksibel bo ta pa bo por deal ku kos basá riba un vishon ku bo tin? Nto mi ta kere su vishon ta ora mi tende asin ki su kas, su famia, anto su manera di deal ku kos ta pa netamente keda hasi si lokual ke ta gusta, pero tòg hasiendo e sakrifisio pa krea e benefisio den su kas tambe ku pa e ta un honor. di kumpli ku su tarea komo mayor. Dus mi ta kere pa mi mi por konsider'é ora mi tende asin aki mi ta haña great ku bo por menshoné pasobra ora nos por konsider'é un ehèmpel sigur ku tin kosnan ku dia bo ta ta mucha bo ta kome papa, bo ta kome kos di mucha i dia bo bira hende grandi bo ta hasi kos di hende grandi bo ta kome kuminda duru. Dus hopi great ku por reflehá esei. Danki pa kompartí ku nos Caress. Danki na abo. Verder, anto mi ta kere biba e bida ku e bon intenshon. Yes. Mane bo, mane parti patras ta bira ei, ya, bo ta bisa di parti di famia, paso mi ta agree ke te ei. Sí. Ya. E te paso ta asina ki nos ta bibe, hè? No. E ta, loke bo ta mira atras ta precies precies nos bida. A little bit of crazy, a little bit of loud, paso mi yunan ta grita henter dia bai bin aki den, pero hopi Nan tambe ta bin cantante probablemente. Sí, nan tambe. Sigur, sigur. Hey, Odanas, un millón. Danki pa compartir. Pa Danki compartir. na bo. Ya mas. Laga nos Necessário. Éxito. Siman ku Dios lo da. Saludos na Tico, mami. Danki, Dushi. Bye bye. Bye bye. Caras, promé ku nos bai na paso, nos a keda debiendo nos siguidónan un pregunta ku bo ta tin ku kontestá. Sí. Mi no a kompartí mi palabra dushi. Anto niun hende no a kòrda mi tampoko riba mi palabra dushi djawe. Ok, ku bo telefòn, ban, saka un potrèt, screenshot, True love never ends. Yes. Aki ta bai ta nos palabra dushi di e siman aki. E palabra dushi aki bo por wak riba nos social media henter e siman aki tambe nos lo poste den nos story. Saka su potret, kompartié ku e hende ku bo ta haña ku bo a biba e eksperensia aki kuné. Anto mi tin ku kompartí ku bosan ku e palabra dushi di e siman aki ta di famia Valentin. Yes. Yes, yes, yes. Nan Nos a palabra. bibé, eh? Nos a bibé, toch? Mi si m'a kabi konta bo awor ei. Mi, Yes. ma, ya, mi kier a ward'é un ratu mas, pero m'a bis'é awor ei ora di um, o Dennis. Um, ami ta kere den dje, pasobra m'a bibé. Mi Yes. tabata, nos tabata huntu kaba. Um, e no a bai bon, nos a separá sinku aña largu, sin niun niun kontakto ku otro. E tabata leu fo'i mi, ami tabata leu fo'i dje. Anto um, nos a bin topa bèk. Anto ami ta kere ku fo'i ora ku bo a topa bèk, anto ku it happen to be ku despues ba kasa, ba forma un famia i bo ta huntu, e aña aki nos ta hasi dieskuater aña kasá. Eso! Mi ta kere ku true love never ends. Si e ta di bèrdat, e no ta kaba E nunka. di bèrdat e no ta kaba nunka, di bèrdat. Great. Karas, nos a keda, promé ku Dana sa drenta serka nos, nos a keda kaminda ku ta ta debe nos un splikashon di e djasabra òf e djadumingu den kas di famia Valentin. Bon, depende den kua periodo bo ta papiando di dje. Si tabata e periodo ainda, bon, aunke ku esei ta hopi aña pasá pasa kaba, pero awor aki un djasabra mi tin ku bisa ku mayoria bia Tico ta drumí di mes pasobra djabièrnè meestal tin kiko ta hè, por tin un happy hour che ke tin ku toka òf tin un kasamentu ke el a toka e nochi promé Of un hasimentu di ai, ke men souiso e a drumi mas lat ku nos, ke men meinta trempan shetor, e ta drumi ainda. Den komienso, ora e muchanan tabata mas chikitu, mama ta lanta trempan pa mama kuminsá ku breakfast, baña, etc. Pero awor ku e muchanan tin un edat basta grandi, Javer tin diesun ai kaba, Giada tin ocho. Awor ku nan ta un edat mas grandi, bo mesa ora nan lanta nan mes ta handle nan mes. Mushi yu. Ke men, e e, mama tambe por slap uit un tiki. Mama tambe por slap uit un tiki. Ya, nos no ta lanta lat si. Ke men, hooguit nos por lanta nuebor, ami ku Tico ta lanta nuebor. Anto mayoria bia ora nos ta ban drecha breakfast, anto djasabra ta Tico su beurt. Ke men ta Tico ta drecha breakfast djasabra. Sí, e ta drecha breakfast djasabra, anto ya, meestal ta un lazy day, vooral e parti meinta nos ta echt lazy bezig na kas, den sofa, bo sa, wak pelicula, etcetera. Anto ya, pa despues di merdia si nos ta cuminsa activa, pasobra e tin su toca di djasabra, e tin un toca vast tur djasabra, ami mayoria bia ta presenta noticia djasabra, kemen nos ta cuminsa activa, djasabra ta nos dia di bay misa, Dus djasabra tardi nos ta den misa, ke men e parti despues di merdia di djasabra hopi bia nos ta den akshon, nos ta bezig ku diferente pida pida kos pa handle pa e djasabra anochi ku nos tin nos trabounan di kumpli kuné. Dus, ja, meestal den weekend sí, mi no ta gaña bo, ku no tin toká, e tokánan ta mas anochi. Mayoria bia ta huntu nos ta na kas. Huntu nos ta, nos ta inventá un barbecue, djawoki pa wor aki, òf nos ta ban sinta kanti awa, òf nos ta bai kome piská ergens. Ke men masha spontan. Nos weekendnan hopi bia ta spontan. Gewoon e kos ta presentá, ban hasi kiko awe, ban hasi kua. Anto tin dia nos ta tin weekend tambe ku nos ta gewoon disidí ku ter weekend nos ta drumi. Lanta kome, drumi, lanta kome, drumi, ke men nos ta usa nos fin di siman. Sí, nos fin di siman hopi bia ta pa ègt nos sosegá. Pasobra, ya, mane bo sa, mi trabou diario ta eksigí hopi di mi. Anto, ya, aparte di esei mi tin mi yunan tambe ku mi tin ku yuda ku lès, etsetera. Den siman, simannan sa ta hopi hectic. Bo ta apartá tambe pa bo frei? Ablief? Tin tempu ku bo ta apartá tambe pa abo ku bo frei? Nos tabata hasié, bo sa sèti, pero laatste tijd atrobe dor di tempu esei a bira hopi tiki, pasobra hopi bia loke nos tabata hasi van tevoren òf hopi tempu pasá tabata ku nos tabata hiba muchu hiba e muchanan na mama, anto nos dos so ta bai kome. Of nos dos so ta bai sinta kanti awa, of nos dos so ta bai dal un drinks, un cocktail, asina ei. Pero esei awor aki a bira hopi minder for di despues di covid, pasobra ya, mi kier sa covid mes tambe tin cabo den e mood di keda cas, bo sa, anto bo ta saman, bo no tin gana di bai niun caminda mes, pasobra gewoon bo curpa no ta pidi pa bai niun caminda. Pero tin un kos ku mi ke pick up back sí. Tin un kos ku mi ke pick up back. Awor ku tur kos ta achter de rug, ku por sali atrobe etcetera, mi ke bai tum'é back. Pasobra nos ta tine sí. Nos ta tin un dia den siman ku nos tabata dediká na nos dos. Anto un ratu, ke men entender anochi? Sí, sí, sí. Van zeven tot negen, nos dos so. Dus esei ta un kos ku lo sigur lo mi ke pick up. Ok, great. Vakashon. Vakashon. Ami ta gusta mira bosan potretnan ora ku bosan bosan bai. Al vooral ora ku tin e hasi ey shona wak. E famia aki no tin un hasimenti druk pa bai djis overkant di kaminda, overkant di kas. Bo ta tende mas dushi ku Dubai. Ey, párate kieto. Dubai, Dubai. Ey, Seti, un djis aki nos ta bai Dubai, bo sa? Aha. Paso wak, awor aki nos, Dubai, nos tin tres Dubai. aña sin bai Dubai. Oh, wow, ok. Nos tin tres aña, paso ya, COVID ta como ta si bai Dubai. Aha. Dus nos tin tres aña sin bai Dubai. Tico si a bai bin, bai bin un par di bia, paso di mes e, e, e koi ta gewoon, e sanger ta kuminsá rebé, e tin ku bai bek di kaminda e ta. Pero awor aki nos tin tres aña sin bai Dubai, anto ya, awor ku nos a kaba di tende ku dia di Rincon ta sigui. Ay, ke por! Hallo! Ke por! Hallo, e kos ei ta bai bira awesome, awesome. Ke men, nos ta preparando awor aki pa nos mira Dubai atrobe despues di tres aña. Ke men, prepara bo pasobra ta hopi druk nos ta bai hasi. Prendmento ku t-shirt i ku drukkerij ku tantu Nos kos. ta bai druk, sí. Awor, bia ki mi ta druk t-shirt, pechi, short, tur kos. Ya, sis. Mi no por kere, mi no por kere ku, ku, ku atrobe nos ta bai bek ni. Pero dushi e kos Sí, ta. pero ya, nos vakansi mayoria bia, Seti, ta na Dubai nos ta. Dubai mi ke men Boneiru, no? Pende na no compra kere ku ta na Dubai mes. Usa puntra kaba. Maar juist, maar so, wak, eigenlijk laga mi bisa kos bon pa Tico no rabia, pero Rincon ta mas dushi ku Dubai. Si, te si mi a bisa, mas dushi ku Dubai, te si te hashtag dje temporada ei. Exacto, mas dushi ku Dubai ke men. Bosa no Ja. gusta bera ku e gai pa mi kaminda ke ta awor aki. Un saludo p'e yen yen di amor. Pero kòrda bosan bisa ku Rincon ta mas dushi ku Dubai. Sí, sí, sí. Ya? Sí, e ta mas dushi ku Dubai. Ke men mayoria vakansi mane m'a bisa bo, serka nan famia ta promé. Ke men mayoria vakansi nos ta na Boneiru paso ta famia. Anto, ya, tin bia nos ta nos ta hasi biahenan tambe ku famia. Ke men Tur hende di Boneiru tambe ta bai mei, nos a bai nos a bai Aruba un bia ku famia, nos a bai Miami un bia ku famia, kamba famia ta masha masha importante, anto mayoria bia vakansinan ta ku famia nos ta hasié. Ushi ambo. Un hende skibi ra, hende ta bisa Valentina ta bon hende. Mi no tin duda. Mi no. Bonerianos, Bonerianonan ta dushi hende. Bonerianonan ta dushi hende mes, di bèrdat. Kares, Hendenan hopi humilde. Kiko ta e lokual ku mas bo ta atmirá di bo kasá? Su trankilidat. El a yuda mi masha hopi mes ku e kos ei. Pasobra e ta un hende ku ta keda trankil den tur situashon. Seti, ami no a yegi mira mi kasá. Mi no a yegi mira hansha, manera e pastor ta bisa, no laga hansha drenta bo kurason. Mi no a yega di mira mi kasá ku hansha den su kurason. Manera bo sa tin bia ami si ta manera, ay Dios, ta kon e koki ta bai kaba, ay Dios, kon mi ta bai hasi, ay, bo sa e koi? No, mi kasá tin un trankilidat, e hòmber ei ta biba den un pas inmenso. Anto, e kos ei ta un kos ku mi ta atmirá masha hopi. Di mi a mi ta puntra mi mes, kon e gai aki por keda trankil den un kos asina aki? Pero mi ta, mi no sa dikon, mi no sa, mi ta kere el a nase asina, pasobra dikon? Pasobra mi ta mira mi yu hòmber tambe ku e kualidat ei. Si, e gai ku no parse su tata ei? E gai ku no parse su tata ei. E ta, e ta, e ta asina meskos. Hopi trankil, bo sa, anto. Sí. Esei ta un kos ku mi ta atmirá hopi di Tico. Tico ta un gai hopi trankil, hopi, hopi trankil. E tin un pas enorme den su kurason. Anto esei hopi bia ta yud'é tambe, bo sa? Esei hopi bia ta yud'é. Den di, den mayoria situashon e kos ta bin bon, pasobra e ta asina, E ta e ta atraé, tuma e e ta kos. atraé, pasobra e ta keda, e ta, e ta riba un relax. E ta tuma, e ta tuma situashonnan di bida asina trankil. Bo sa, manera por ehèmpel Tico ta pèrdè trabou den Covid, Kas di Kultura ta sera, Tico ta pèrdè trabou, ke men pa mi kandela e konsei ta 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 brandweer nos tin ku yama, polis, ambulans, tur hende tin ku bin, pasobra ta un kos hopi erg. Si, si, si. Ey, mi kasá? Trankil. Trankil, Seti, trankil. Covid a bini, tokanan ta para. Mi kasá? Trankil. Ami ta hansha, mi ta yora, nervio. E ta bisa mi, Dushi, rustig. Keda trankil. Asina. Ke men e koi? No, e kos ei el a siña mi hopi. Ke men el a siña mi hopi bia mi ta bisa kon, no, Tico lo keda trankil akinan. Ay, yu karas, keda trankil. Wow. Sí. Ma sa, ma, ma konosé un parti di Tico ku nunka mi ta ta sa di dje. No, Tico ta hopi, hopi trankil. Hopi. Mi, No, e, mi, tin bia mi ta pensa van, e ta comprendiendo si ki ta pasa, o sea, vooral den COVID. Ku a bin tanto kos riba nos, sí, pasobra Kas di Kultura ta sera, esei ta ta un periodo hopi zwaar tambe, eh. Kas di Kultura ta sera, Tico ta pèrdè trabou i no tin toká. Ok, pero Kares, ora ku nos wak COVID a bin na 2019, awe nos ta na mart 2022, bisa mi, Dios no a provee pa boso. Amen. Ey, increibel. Increibel. Ta p'esei mi ta bisa bo, ami. Bai huntu ku bo. Sí, ami, ami no por biba sin mi Dios. Ami no por. Ami no, ami sa kon hende por, pero ègt, ami no por. Ami no por. Amen. Ku salú. Sí. Sí, e hombre ta increibel. Anto ora bo mira ke, ke men gewoon di repente boom pats, ta mane un obra di, di magia. Ta yega trabou, dus Tico ta trahando atrobe, ta yega tokánan manera paddestoel, tur dia tin un toká, bo sa ke men, p'esei mi ta bisa bo, mi ta kere ku e e trankilidat ku Tico ta biba den dje tambe, hopi bia ta yuda e kousa. Bo sa? Anto, ya, orashon. Ami ta resa masha hopi mes ati. Mi sa pasobra abo tambe ta un muhé di orashon. Anto bo sa kuantu maravia Dios ta hasi ora bo ta komuniká kuné, ora bo tene sentral den bo bida. E ta kambia situashonnan ku bo ta bisa, What? Kiko ba hasi aki? Ami ta bisa mi kara, mi ta bisa, Kiko e kos aki? Bo ta oké? Bo ta oké ei riba? Mi ta puntr'é, Papa Dios, bo ta oké ei riba? Kiko e kos ku bo ta bezig kuné? Pero oké, bon. Great, bo sa kon? Great. Pero, um, sí, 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 sí. Bo awor aki ora mi wak, mi ta na 2022, no, Dios ta bon i mei. Great. Sí. Dios ta bon i mei. Ma gusta sí. Esei bira un hashtag nobo. Dios ta bon i mei, sí. E no ta bon, so e ta bon en een half. Warda mi, warda mi. Tin ku skibia kos aki pasobra esaki ta bira un hashtag nobo. Leuk! Kua ta e kantika ku mas bo ta gusta di bo kasá, Kares? Um, e kantika ku mas mi gusta. Abo ta kantika numero un bo ta ke men. Abo tambe mester tin un kantika ku bo ta bisa hey. Di dje bo ke men? Sí. Di... Sí, e kantika, un kantika ku uh, mi ta kòrda dia el a kanta e kantika ei, of dia el a graba e kantika ei, um, el a yama mi, ora el a kabi grab'é, el a yama mi, e di ku mi, um, e kansion ku mi a graba awe ta pa bo. Shush. E kansion yama Aprecio. Wow. Um, Biggie Boy a skibi e kansion ei, anto el a present'é na Tico, anto ora el a present'é Tico di hopi nèchi. E tin letranan masha bunita, anto it happened to be ku e periodo ei, mi sa ku bo konosé e kansion ei di dje, Aprecio. No? No. E, e kansion ei tabata masha popular mes den e periodo ku el a grab'é. Anto, um, e mes, el a, it happened to be ku el a bin kant'é na masha hopi kasamentu mes. Wow. Anto ku Sí. ken el a toka? Biggie Boy? Biggie Boy a skibi e kansion. Skibié. Ah, ok, Sí. ok. E men, e letranan ta di dje, anto Tico a kant'é. Pero e ta, e ta hopi bunita, su letranan ta masha bunita i profundo. Bo tin ku ègt bai skuch'é esaki. Wow, mi tin ku bai skuch'é. Sí, bo tin ku bai skuch'é. E ta, e letranan ta masha, masha bunita mes. Anto, ya, bon kantá, hallo. Hallo, no, ya, se, Sorry. Sorry. Despensa. Hopi despensa, Ivana, nos no ta discutí. Mes, Sí. a Rosalinda ta bisa, Rosalinda no, kin ta bisa kanta un pida, Kares. Kares, abo por kanta? Ah, mi kasá di mi por kanta. Mi sa mi gusta kanta, pero den baño. Okay. Mi ta papia mas mihó ku mi ta kanta, segun mi. Pero mi kasá ta bisa mi semper e ta haña ku mi por kanta. Hopi bunita. Sí? Sí, sí, sí. Abo ta un djendenan ku mi ta gusta, mi ta admirá tende papia, mi ta gusta skucha papia pasobra bo artikulashon ta asina kla, asina clear. Bo Sí. pronunsiashonnan di palabra, sigur ku sí. Sí, Sigur mi, ku mi sí. ta, mi ta kòrda temporada mi tabata chikitu, mi tabata balia den Sweet Sugar, serka tante Milly. Milly Hart. Ya, tende ya. Mi tabata balia den Sweet Sugar, anto mi tabata um, tur siman nos tabata presenta den Telefiesta. Mi tabata balia den grupo, mi tabata stima e cosa y masha hopi mes te cu un dia tante Milly di cu mi, hey, bin, bin para kinan pa bo bisa e, uh, lesa e texto aki pa mi. Mi tabatin ocho aña. Bin para kinan pa bo lesa e teksto aki pa mi. Anto m'a kue e teksto, m'a kuminsá lesa. Muchanan, bon tardi. Tante Irma, bon tardi. Mi nòmber ta Kemen. M'a kuminsá presentá e kos. Mili di, Ata, e mucha ki ta papia mihó ke ta balia. Pero Abo ta bai presentá Telefiesta. Anto tur bia ku Sweet Sugar tabatin ku bai den Telefiesta, ami tabata presentá. Tante Irma tabata sinta, anto ami ta presentá. Pero Caress, e talento ei, e ta hopi bekend di bo señora mama tambe. Ya, mi ta kere inderdaad e ta. E bos di oro ei. Sí. Esei a bini, sí, het zit in het bloed volgens mij. Bo mama Sí, e ta, e ta, e ta den sanger. Un preciosidad di bos. Tambe papia masha bunita mes. No, mi mama su bos mi ta kere tin. Wow. Mi, ami tin e bos di mi mama, sí. Mi mama su bos ta enig. Anto te ku awe mi tin ku bisa bo, mi mama su bos no a kambia. Serio? No, mi mama a keda ku e Wow. mes. E ta meskos ku Mirna, Mirna Santiago. Otro hende, ey, ey, Mirna su edad ta subi, a ni, niun tono no ta ni subi ni baha for di su stem. Awel, bo mester skucha di mi mama. Bo mester skucha mi mama su bos. Wow. Nada, nada no a kambia. Nada. Mi mama, ami ku mi mama ta bai supermarket, mi mama ta papia of bisa mi un kos. Karas, kiko, kiko, un hende para einan, Tante Esther! Ke men, no, e stem no ta kambia. Dushi. Stem no ta kambia. Stem ta keda meskos. Kora hiba, um, hiba kumindamentu di nos parti pa bo mayornan. Sí, mama ta supose ta online. Min sa ke ke la hale. E ta supose ta wak sí. Ok, ok. Kumindamentu di parti di Javier tambe, pe. Hopi great. Danki. Hopi great. Perez, mi ma mi ke sa mas si tur pregunta ku mi ta tin no ta pa nos a kombersá. Mi ta masha masha kontentu mes ku e entrevista aki, ku bo a honra mi ku e entrevista aki. Um, m'a sinti mi na kas serka bo. Mi ta konfia ku bo tambe a sinti bo na kas serka ami. Super! Super! Ke men, super na kas. Hopi dushi. Ay, super leuk. Di e programa aki. Nos lo wak den futuro si tin mas um, Luana, promé ku nos sera, bo Sí. yuna tin afinidat pa kantante, aktris, e ta sinta den e sanger serka nan tambe? Bo Mi yunan? yunan sí. Mi yunan, um, mi no sa ku bo sa, pero mi yu hòmber, mi kasá a skibi dos kansion p'e, unu pa dia di tata ku el a kanta dia e ta tin sinku aña, anto el a skibi un kansion tambe p'e pa dia di Rincon, ku a bira manera, aha, ata mi mama aki. Ba mira ei? Ah, E tei, Seti. E tei, saludo. Tanta esta. Gracias ku sunchi pa bo bida ku salud na abundancia, mi amor. Amen. Sí, um, mi yu homber a canta un canción pa Dia di Rincón ku Tico a skibi p'e. Seti, e kos ei tabata manera, bo sa manera Rey di Tumba, manera Festival di Tumba di Kòrsou, awel e kos ei a bira asina na Rincón. Wow. No ta wega, no ta wega. Mi, mi, e mes, mi yu homber mes no por a deal ku e e tantu atenshon pasobra el e tabata gewoon manera un rei di tumba chikitu. Dus el a interpreté masha bon mes, masha masha bon mes. Anto mi yu muhé tambe tin masha bunita stem. E por Hey, kanta mucho faya. masha bon. Sí, anto mi a ripará tambe de laster aki ku mi yu hòmber ta um, hopi fásil den, por ehèmpel, presentá algu. Um, toevallig anteayera e mester hasi un opdracht pa skol, kaminda ku um, e mester a interview su mes tata. Dus esei tambe ta un kos masha leuk, mi ta kere mi ta bai publiká, pero ora e opdracht pasa, pero masha leuk pa bo mira tata ta entrevistá su, of yu ta entrevistá su tata. Sí. Mel mi ora, Anto, ora bo ta bai publiké, lo ta great pa nos publiké Sí. den Mi Amor tambe. Sí, anto, Lo ta hopi great. um, m'a haña ku Javer ta, E Javer tin e kos, e tine, mi sa. M'a hañ'é, m'a hañ'é hopi makkelijk den e presentashon. Ya men por ta ta algu ku tin ku desaroyá ainda. No, nos ta keda pendiente, nos ta keda pendiente di e famia Valentin aki, pasobra mi no tin duda ku bosan ta hasiendo un tremendo trabou komo mayor, anto ku bosnan tambe lo kosechá e frutanan meskos ku boso mayornan por ta orguyoso awe di ken Carès I kiko ta? Mi ta kere sigur sigur boso dos huntu tambe lo eksperensiá esaki den bida di boso yunan den futuro. Amen. Un miyon di danki un biaha mas. Hiba saludos pa mi, hiba un brasa pa bo frei. Tin pasenshi, hopi amor, anto laga nos bisa tin otro un biaha ku poder di Dios. Sati, mi tin ku yama bo masha danki, mi ta gradisí bo inmensamente. Mi a sinti mi hopi onrá, mi ta haña pa mi un honor di por tabata den bo programa awe. El a hasi mi sinti masha bon mes, pasobra atrobe manera mi a bisa bo na komienso, mi no ta hasi nada pa mi haña niun fama ni nada bèk. Mi ta, e trabou ku mi ta hasi na televishon, mi ta hasié pasobra mi ta gust'é. Mi ta asta yam'é mi happy hour, sea ku bo sa mira riba Facebook, pero tur djabièrnè mi happy hour ta den studionan di Tele Kòrsou, pasobra ta un kos kaminda Mi ta sinti mi asina dushi, asina relahá, bo sa? Anto mi ta hasié p'esei, pasobra mi ta gust'é, pero mi no ta hasié pa mi haña fama ni rekonosementu serka niun hende. Abo konosé mi, bo sa ku mi ta manera mi ta. What you see is what you get, te kos ki mi ta. Nunka otro, nunka, nunka mi ta diferente, asina ki mi ta. Anto mi ta agradisí bo inmensamente pa a invitá mi den programa, pa mi e tabata un honor. Anto m'a sinti mi hopi dushi, ke men Ya, mi m'a sinti mi dushi, m'a sinti mi na kas. Mi ke yama danki na tur hende ku a a sintonisá, tur hende ku a duna nan komentarionan positivo, o Dennis ku a bin papia asina bunita, ku a komprondé e relashon ku mi ta biba, pasobra manera el a papia, asina e ta. Asina e ta. Ke men, mi ta yama danki. Danki na Javier tambe. Aha, mi ta bin un beki. Aha, den background. El a manda bisa un kos di tumba ei, pero mi no ta ni skucha. Mi no ta ni skucha. No, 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 no skucha con ai. Un ta tu kos bo ta tende no. Un ta tu. Ti ora nos ta tende con nan, pero nos ta kapta informashon nan. Bo ta tende sin skucha. Exacto. Que me, mi ta atende kuné. Ei, Un mion di danki. Laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder den otro edishon di Mi Amor. Tabata un plaser pa nos a kompartí e anochi, atardi aki bunita. Anto kòrda bo no, ainda bo por wak e programa aki bèk. Dus si mañan ku Dios ke bo ke bolbe wak, bo ke bolbe refresh òf bo ke kompartié ku un hende, subi riba nos página di entrevista ku anto einana bo por wak bèk. Kòrda tambe ku Entrevista ku tin su podcastnan, boso a subi riba Spotify skucha e podcastnan di tur e hendenan asina importante ku ta kompartí nan konosementunan ku nos, anto laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder den otro edishon di Mi Amor. Ta ken esei ta Karesh? Esaki ta Teddy. Esaki ta Teddy Valentin? Aha, esaki ta Teddy Valentin. Oh my. Karesh no ta dierenliefhebber, pero ya, mi yunan. Ami tampoco no ta gusta bestia, Kares. Mi yunan a pone ke kos aki a sosodé. Ok. Bo ta mira kon, bo ta mira kon mucho ta kambiende? Mucho ta kambiende, kompleto. Kompleto. E mi kasá tin un kos sera kuné. Shona, laga nos bisa te otro siman ku Dios ke. Pasa un bon anochi, un bon atardi. Bye bye, love you. Aprecio un dje factornan cu tin ami cu bo huntu y ademas bo ta e persona cu semper m'admira Esun mi curason a desea Kisas machismo ta poder a pone cuminsa habri boca Canta un dia tras di dia Un mi ta mal stima O yama danki pa tur favor así Ay, di demostra bo cu tur cos mi ta balora yeah, amor. Ay, bo dushi trato copia amor mi ta aprecia bo, baby. Yeah. Kere mi ke ta bini di pande yeah, yeah, yeah. Foi mi corazón Foi de momento yo sabotabo de mi caminda Ora bo recorda Contami de sun cu bo stima Cada un brasa Cada un sunchi Lanta bo trepa Deseami un bon siman Bo atencion Bo super comprension Scucha mi cancion di amor Cu coro trapambo Scucha mi cancion di amor Cu coro trapambo Mi tin aprecio Ay, mi tin aprecio pa bo La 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 yeah, le, le. Foi de momento yo sabotabo de mi caminda Ora bo recorda cu ta mi desun cu bo stima Cada un brasa, cada un sunchi Lanta bo trepan, deseame un bon siman Bo atencion, bo super comprension.